Нам улууһугар бүтүн Россиятааҕы доруобуйаны чэбдигирдэр сүүрүү уонна хаамыы күнүн бэлиэтээтилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Бүтүн Россия үрдүнэн доруобуйаны чэбдигирдэр сүүрүү уонна хаамыы күнүн көрсөн, Нам улууһун киинин олохтоохторо, тэрилтэлэрэ, общественнай түмсүүлэрэ, маны тэҥэ дьаһалта бэрэстэбиитэллэрэ анал маршрутунан сүүрүүгэ көхтөөх кыттыыны ыллылар. Бу билигин нэһилиэнньэ чөл мөссүөннээх олоҕу тутуһан доруобуйатын бөҕөргөтүнэн маннык хаамыынан уонна сүүрүүнэн дьарыктанааччы сүрдээх элбээтэ. Ол курдук сарсыарда уонна киэһэ өттүгэр скандинавскай хаамааччылар нэһилиэнньэ хаамаллар. Стадион сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы аһаҕас. Нэһилиэнньэ кэлэн стадиоҥҥа ыччаттарбыт футболлууллар, баскетболлууллар. Онуттан бу билигин спордунан дьарыктаналлар. Ол курдук сүүрүү уонна спортивнай хаамыы күнүн кыттыылаахтара Максим Кирович Аммосов аатынан площадьтан старт ылан, республиканскай анал оҕо спортивнай оскуолатын стадионугар диэри сүүрээччилэр сүүрүүннэн уонна хаамааччылар скандинавскай хардыы ньыматынан нэһилиэк киин уулуссатынан маршруттанан түһүннүлэр. Мин бэйэм администрация ЕДДС-ка диспетчеринэн үлэлиибин, единый диспетчерскэй службаҕа. Бу бүгүн Всероссийскай бег күнүгэр сүүрэ таҕыстым бу тэрилтэм аатыттан. Бэйэм сүүрүннэн эмиэ дьарыктанабын. Дьарыктаммытым биир сыл буолла. Оннуттан сыл аайы маннык мероприятиеларга кыттабын. Онто тэрээһин баҕалаахтарга сүүрүүгэ уонна скандинавскай хардыыга тустаах инструктордар мастер-класс көрдөрүүлэринэн түмүктэннэ. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.